যতন সারি কাহাম তিনি তৈশাহিন হায়ানি own page YouTube account live ozra suksa khaina hai যতন সারি কাহাম তিনি তো যতন সাইমানো তিনি তো মাদার্স ডে হেনেkai যতন no sak sak eba baithani mano belaki kabangka hamjak thai ma krike o hai boy ba ha katra ke bokri awnar bujato saimano haida godro ang life je achuk mani specific ngangke tini specially to mothers day eba mani mana to inai sal haida amana to inai sal engke tini je life ang phaimani ngangke Pares Debbarma hai bro kaham da tong kaham no ang burani ang bura khani Pares Debbarma sinika kaham da tong nangle kaham no angle tini je live bo phaimani ngangke tang sar samung miak phaimani mia ya bo to bisangka samung to ang Swkang abo live bo phai saka kisi bisa ko kabno te tini ka basically ar samung to no kisa sanai ni ang live bo phai mani ke pares te khoroksa sabir kalai man hai kisa sa share khlai ke bela ke sa ko nai tang ke buibo nai mana je live phai mani ke gani title te ke nang rikheba abo mia final vocal lei mani ar samno seinai di khorwngsa nai composer ka Arun Debbarma abondor jotono siribo bonoto binir samuro to jotono saimanor sam belai kaham kesramo tei lyrics composer belai no kaham klayo nai norok total about a cognotin eba ar samno no ko kisa singi manai kisi misa singmo to hado address tai mungsaya acha ang kaham no man hai kisi sa share klai ke belai kaham ngai tang ke ang thajingo no sopayo je studio ni lengsuka haipno tini han sobo seller kanga ba live kisa kereng nayan ni phaimanita link ruti okay ang link ri wana tongari wait Facebook ko tab link ri wana kisa ora click hai kana kana mana man ka nai di kisa ngapon ri ka
Hmm. Mudaman kanai di bro. Nang rikeba jer samung abo to thachimo saka daruni sejak te bini composer ke abo studio ngangke solfa studio dalai moinama aro khlaimani ke aro je music kholnai ro আর মিউজিক খলনাই রংকা রাজীব থমাস বেলাইকেনো তাম krengni sejak boto oronia atani se film industry ni krongsa krengzak adong ni man राजीव थमास रंगे ते क्रॉक्सन के सुरज डेबरमा bo बेलाइकेनो खावारि नर सामु बेलाइकेनो तांखा ते स्पेशली आं और सामु नाय जे आनि दागतो आनि गुरु ननि मानो दावरो न बेलाइकेनो हामबाय sik और सामु खनातो एबा नाचतों न जने और सामु न bo abo yapman bagai boto abon sakang bo yafarzak ke resamu to bo mono bini resamu no resapu ko bisi ke abon karibo or resamu ho je sing khorong nei bipasha bai ang je khorong nei thansang lai je khlai bipasha to sanani ko kri bini khorang to abo to no joto no saimano ni resamu tangsa malaina khla to jak bo ang bipasha bai kanai ke rimani song tong te kwrwngsa tong lemaya eng belakina hambai pares asik gomani bagai loss hamon bagai asik haksal tongai kono hake kwrwng mamon bagai tai aru sam three no te je khlaijak bisi kedal no te khlaijak tomani gaur samung mia sing thanglai mani belaikano tang haksalma train bai jarni khlai thanglai nang kasing bibasai khorang neke angke thanglai mang lengjak khano sarik digi sing bukal final bukal nam bagi asuk laikya angke bibasani to aro to project ko mon klaijak abena sing main basically thanglai mani gaur samung or some no kleine hinja thanglai mani haben bini to ar sab sanai ko ma ngi thanga gaun bagi ti bor ti ki sa boini sam ron sab ka haben nang je sam or sam ang mia sarik satar rong simi asuk mani khana ke ani bukal final bukal mani simi no tang ser jong nang sara 3 ঘন্টা hairok ma asuk khana ke or samung darun boto phaijak or samung bono guide khaiga ka ma mia bo ke klaimang ang total je tag na harmony total ani rap je total tag na harmony tang samung no 115 nangka belai kino amani sanaya bo heart touching mane bukhana nai samung no ga klai no ba samung no khana to jagan ne haibe no ar samung je album da khlaijano na film da khaijano abo tau basuk sichung mai ko tomono khlainai rok to senior ani o je link oplo tola rajak marane ajak thai khlainai rok tongi tong ga thang ki se communication lagi lagi hamnai ngangke or samung amsu na gange bibasa tasu nanglia bi to Swkang o jer sab kabana bono thiking jak kabo bini kisa khlaina nangai thanga ta asik
Resamuni link maya ko resamuni link to ang abo remake ko sing or to rimang lang YouTube ro to tab dai mang ka po ke Arun da khang to jot spy thang lai abo ro mo sai mo ka ka or to rimang lag abo ke jot to se video total pai mani agulo sin doi manai so video bai gaur samu nasing di tai sini sam to mas ni mission no joto completing nai joto ge hai pano video bai ke bukro kisa nasing na nangane hor kaham da asik da gina sari kaham sing na nangula johor sari kaham sing na nangula sa da hor kaham ang hai na kisa live ko asuk tong mani seller ro na ne bahai kaham no tong na bla johor da kokri do angke nasing di har samu nangri ke ba mana ne te bisi to nasing na ala khai pano kha klayo yang video se kisi sa leri mano samu to talo no nai o mas no nai samu ni title ke nangri ke ba sari kaham malo angke chongka resam se release khaya na nai nasing dong ai resam to release khai man lo lo phon se tang ya ba bunya ya perkan ke ba nung mo to ka mo sai mo abor be khang ke borok ta ya ba na sang lag de hai nai te je jotonon sari kaham kai tai mung se singmung tong kha singi mano do nasing tong ni kisa khalogui hai pino tai salsa salnya gulo ang resam ani au jaga on page no rwana ang resam tai baki tong ho tai tang ni tang tham sik tong ho ar resam rang ab khain tri hello do ge jotono sari kaham nasing tong ni nangri ke ba resam phai nai ge especially te jahai nai final sekang mathanan sekang jotono no oro je su banai joto pal su banai rong jotono no hambai te message khlainai rong jotono no hambai te live man bagi khaklayo sini nai tong nai eba sini fans rock joto tong nai rong no or sam le no cha cha kana nai agi na ke no ke man ken ro sam ro phai ke like te share ro khale jotono pal ke
Swkang by the Swkang.